Jalannya agak mencabar sedikit. Bukan sedikit. Kalau kereta lewat nih, prak sudah nih. Haraplah bebaloi meninguk tuh pantai cantik kan, ndak? Ke jalan dia ada gravel sedikit, tanah campur gravel. Jalan dia agak mencabar, ada lubang di depan, guys. Dia lalu hutan-hutan, agak scary sedikit, tapi di kedepan tuh nampak sudah cahaya. Oh wow, ada laut, lumayan cantiknya. Terus ada rumah lagi, ada rumah kecil di depan. Nampak banget. Wah, sampai sini. Aduh, pelan-pelan babi. Ini kalau buat homestay sini cantiknya nih. Rekam dari kereta pun nampak cantik. Mana Bim mau pakai? Kau dorong pakai tetep itu. Pantai bangau-bangau. Pantai di Kudat yang tersembunyi, cantik guys. Cuma ada sampah-sampah sedikit kan. Nisa, apa mama? Nisa, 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 apa mama? Nisa mau mandi mau? Jom mandi mau? Mau mandi mau? Ajom. Mau Debi? Mau dia. Cantiklah pantai. Adalah beberapa orang pergi piknik di sini. Oke, so kami pergi area yang di tepi lagi. Cantik. Tenang guys, di sini. Kalau buat rumah sebiji, oh my god, shocknya. Dekat depan situ ada rumah sedikit. Ada rumah. Jangan menarik. Mana air? Air? Mana pokok? Tree. Mana bird? Hei, sembarang aja kau. Ada orang memancing juga di sini. Wih, pandainya Lisa lukis rabbit. Nah, gimana? Jana lukis rabbit. Lukis rabbit. Oke, so kami mau balik sudah. Best tengok tanah di sini nih. Tengok pantai di Kudat nih. Cantik. Bye.